Bartolito si ayam jantan. Bartolito si ayam jantan yang hidup di peternakan kecil. Tapi ia selalu ketakutan setiap pagi. Setiap pagi ia selalu bersuara. Tapi kali ini malah bersuara sapi. Moo. Keesokan harinya ia pun malah bersuara seperti bebek. Wek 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 wek. Keesokan harinya pun ia malah bersuara seperti kambing. Mbek. Hari selanjutnya pun ia malah bersuara mengaum seperti serigala. Begitupun esok harinya ia malah mengeong seperti kucing. Meow. Bartolito pun salah lagi. Ia bersuara seperti anjing. Guk guk guk. Hingga suatu pagi Bartolito berkokok.